көз байрамыңыз құтты болсын. Бар дүйнөнүн Ардайым ушул барынан кыздарыңыздын качы. кыздарыңыздын кызматын көрүп жүрөрүңүз. Биз небереңиз Эрланбек Бар Төрөбековдун адамын келдик. өзүңө шашы. Тишим менен өссө дагы күнүңүз мага чексиз бул Тосуп алчы кучагын ачы. жаным. Апам узак өмүр сүрүңүз. Сиз бар үчүн жашоомага санасыз. Сиз бар үчүн кадамдаштарым катасыз. Акылманын кеңешерим апакем, теңдеши жок маалымет кадамсыз. Обалга чарчабаган жүрөксүз, кыйшайбаган тажабаган өгөсүз. Айыл күнү мага сиздей нур чачпаган Ачкыча көз кыш. Меремеңе меңирет алкыш. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Бул өмүрдө барысы жалган. 100 калоонун 90-у арман. Менде убакыт, сенде жок дарман. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдө жаз жай. Кызың чексиз, бактылуу да бай. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Жолум тосуп кел кызым дейсиң. Жакшыларга
Ay gideriz geçti canıma masalım canası. Ben sana çok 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 bebeğim. Yürüdüm boylu. Yürüdüm boylu. Yürüdüm boylu. Ben sana çok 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 bebeğim. Senin doğru. Sen gideriz, kalmayı ardından gönlüm alırsın. Aşka kabarsın, ümidi salarsın, onanı alırsın. Sen gideriz, kalmayı ardından gönlüm alırsın. Ben sana çok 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 bebeğim, yürüdüm boylu. Yürüdüm boylu. Ağzının 14. en soğuk kula kızlarının bakarından nerelerinin kendilerini taşını görüp arkadan doğru var yaxşı bolup ömür sürdü. Arkadan nerelerinin toyu da oyunu da kültüsüyle birge bulur. Bakımın bitişi, cennetin umurumuz uzun olsun, yazılımız için olsun. Okkalarının, kendilerinin bizi nurması yüzü görüp şöyle senin adını kutlayın sizde. Atama koyunuzdur birge, ömür sürümüzdür, yaşlıklarının üstüde bulunuzlar. Aldarınızın nerelerinizden vurmasayını, toylarını, sarpaylarını giyip жүрüş nasip kılsın. Allah'ın yaşlığıyla silasın sizde. Biz garda birdin apa ömrümdü, ömrümdü. Ömrüme dolsa gece rahatlarım, darılaydan. Aman baqtылы болun. Жүзбөй келмейді. Көп жасаң бақытыңызға аман болun. Ол күннен ары жол құттықтаймын. Umurlarga barıp көп yaşayan baktılı bolun. Көп yaşayan. Yine tuğan günü olsun. Acı umralarga barışka nasip etsin. Oruğun hiç kaçan taytamenen baktılı bolun. Апамдын туулган күнү менен куттуктайбыз. Ошондой эле чын ден соолук, узак өмүр сүрсүн. Ушул неберелердин пешенесине атамакка биргеликте узак өмүр сүрүп ушулардын жакшылыктарыны күбө болуп жүрө берсин. Эч качан оорубасын, сакаласын. Тек гана тойлордо жакшылыктарында жүрсүн. Тойлордун көркү болушун. Ошол силер дагы куш келипсиңер, кадамыңызга көмөк болсун дегенди. Ардайым ушундай жакшылыктарды сыйына жүрөрүңүз. Сиз ушунчалык сыйлап, урматтап, кыздарыңыз, неберелериңиз, улдарыңыз келип отурат. Ошолорго дагы өзүңүз ыраазычылыгыңызды айтып, ак батаңызды берип коебуз. Kımmatlı yerlerine Erman, Sanya, Kayneva, Sumaya, Umar, Vays. Sizlerge rahmat bardığınızga. Kızım sana da çok rahmat. Koşğanı men koşağarı, koşan qarıgan, үй-бүлөңдө тынчтык болсун, ынтымактык болсун, биримдүүлүк болсун. Тапканыңардын берекесин Аллахым берсин. Күйөө балам Ахмат менен кошап qarıgan. Ниетиңер болсо ниетиңерди Аллахым берсин. Имандуу келиндерден Аллах өзүнүн насип кылсын, имандуу күйөө балдардан насип кылсын.
Ушуларды ушу неберелерди жакшы иман жолдо тарбия кылып, илим окутушуңарды Аллахым сизге насип кылсын. Бизге окшоп, атаңызга окшоп, катар неберелерди, чегелер көрүштү өлкөмө тең барабар көрүп насип кылсын. Жоросуңа дагы иштен ийгилик, окуштарыңа дагы ийгилик. Аллахым менин ниетиңе жеткирсин. Аллахым бак берсин, эки дүйнөлүк бактуу болуп насип кылсын. Ерлансаң, сен дагы имандуу жигит болуп, менин ниетиңе жетишти насип кылсын. Менин келиндерим, Бегмай, силерге дагы чоң рахмат. Силер дагы ушу биздин аркабыздан балдарды, кыздарды жакшы тарбия кылып, жакшы илимдерди окутуп, имандуу кылып тарбия кылышты насип кылсын. Кошконларына кошуп караган. Кыздар, силерге дагы чоң рахмат. İşlerine birlik, yüzleri tınçlık, ıltımaklılık versin. Allah'ın ırdayın bardığın daracağını bir kılsın. Mırtağınızı okutsun, rızkınızı mol kılır versin. Niyetini yapsın, niyetini yetkilin. Cemal közlerden saklasın Allah'ım, şu bardığınızı, cemal sözlerden, cemal niyet olanlardan saklasın. Özüden başka özgürlüğü arttırmasın. Her daim жақшылықтарда жүргün. Rahmat kızlar. Rahmat. Amin. Sizin de en жаман күнүңүз бүгүнкү да өтүп жүрөсүн. Apa, seni görgönü geldim. Yolum tozup gel kızım desin. Жақшыларға ел болғым desin. Ақылманы гүлдөй қоп ейлің. Апа, сені көргөнү келдим. Сен гүлсарым, сенсің жақыным. Күндө келүү парызым, асылым. Başım deyip tazim kılamın. Apa, seni görgönü geldim. Apa, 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 seni görgönü geldim. Apa, apa, Apo, seni görgönü geldim. Apa, seni görgönü geldim. Эже, жашооңуз ар дайым ушундай торттой ширин болуп жүрөрсүн. Ар дайым ушул неберелериңизден, кыздарыңыздан, келиндериңизден ушундай сонун сый урматты көрүп, ушуларга ак батаңызды берип, үйдүн көркү болуп жүрө бериңиз, ак батаңызды берип. Эч качан капа болбоңуз, көзүңүздө жаш ар дайым кубанычтан гана аксын.